Kok ado lo mancek. Pelanggan. Bukit. Kuma ko dukun ko. Eh, tingkok tangangu. Ko. Ih, gaduah lo. Siko. Buliah duduak ko. Apo maksud dek Angku? Ah, ko Ngku, ambo ka minta tolong ko Ngku. Si apo? Baa namo tu? Bia baa caronyo koja awak dek cewek tu. Banyak bagaduah nak ado nan sangkuik. Ado nan sangkuik lah. Cocok dek tangan. Ciek duo. Ciek lah. Iyo, payah. Apo nan payah? Iyo, bawa panyakik. Panyakik apo, Ngku? Barapo kilo? Duduak maingkang tadi. Buliah maingkang, Ngku. Jan lamo bana kacau, Ngku. Jan mangecek ko. Eh, nyo siram tu dak, Ngku. Aia, puh. Pun, eh, joriang lah, iyo. Macam kasak mungkin. Busuak kali, Ngku. Apo sabana, Ngku, panyakik tu? Dek ndak namuah lokek cewek jo awak. Payah Ngku nan. Ndak itu doh. Ini baliak rumah, cari comin. Apo comin-comin tu dulu. Eh. Dah, kalua lai. Jan banyak jualan. Dah ado kecek Ngku, nyo suruah den bacocomin dulu. Dek itu den nak baliak lah nu. Ngku, ni baliak dulu, Ngku. Tobat. Tingga lah sabubek. Ndak tu payah Ngku nolong dah kena. Apo kan yang dia? Ngku sore, eh. Den lah kami sombu. Ubek nak nyo agiah. Inyo lu den. Aia pun joriang. Eh, payah dah. Tak apo dapek cewek dah satu dah. Sorek ubek dak tagiah. Cubo bakaco, waktu tu kecek den ko bakaco-kaco lo ko rumah. Itu tu kena koda dah cewek. Ngomong TikTok lagi. Ah, kena balas-balas dulu. Permisi, Ngku. Masuaklah. Apo kau balasan, ko? Kok baelok, Ngku? Kini ko, Ngku. Wak mintak tunjuak, Ngku. Wak patang pasang nomor. Ado nomor rancak dari Ngku untuak awak. Nomor apo? Nomor sakotok, sapatu, atau nomor rompa? Nomor togel. Kan joleh lah. Iyo. Bang, tengok, aku cari deh. Eh, apo ko? Sorek ubek. Sorek ubek? Samalam, beh. Baik tu, ah. Eh, panyakik. Tunggu caliak nomor angko. Awak biaso angko-angko ketek tu. Barapo angko? Duo, tigo, ompek? Ompek. Ompek. Ciek. Duo. Ya. Tigo. Ya. Ko ikua. Cubo apo nak ko? Caliak lah, beh. Adik. Mati api ko? Ngecek dah. Tapi terakhir, untuk iku. Dia. Barapo dah tu? Barapo dah tu? Satu, duo, tigo, ampek. Ya. Tak boleh kenal, eh. Emang? Pasti, Bang. Iyo. Pasti. Apo itu kok? Apo kok lai, apo kok lai kalua nomor tu? Sorek ah. Kok sorek tu agak payah. Cuman angko pasti kalua. Pasti, kan? Pasti kalua. Cuman sorek tu iyo agak payah. Apo namo? Ijuak yang, ijuak cari nan putiah. Putiah. Tu sorai nan bobong pandan. Awak bang. Mano cari tu? Nah, jadi nanti kalau dia nak cari lah dulu. Terus awak buat sih. Dapek awak siko, siko. Deh, buat siko tadi. Tadi kan. Barapo sarek bek tu? Mak salah, mama. Ah, tunggu. Kalua nomor asuak. Wak kito, wak kito. Bisuak. Kalau sorek ubek tu nak, bisa aku manolong eko. Cuman yo harus tarimo dulu itu ah. Jadi sorek. Bisuak sih. Kalau sorek kan itu udah panjang-panjang. Kok nak payah apo namo? Nak payah kok ndak tacari beko nah. Cari imau. Cuman tagantuang di ngambiak ujuang saketek. Mati nyo ko? Eh, indak ka mati. Iyo bacaro maambiak, eh. Cuman jo gigi ujuang jo saketek. Bohong ko. Ujuang, eh? Kalua nomor tu sakali. Mati. Kalau nan apo ko itu yo batunggu sahari, eh. Oh, nan murah lah, Ci, ko dapek lah. Dah. Cubo cari jo lah dulu. Ko sabuah teh angku. Di, ni pulang dulu ko. Jadi. Kasian aku, kan. Hai, hai. Bagian ni, tak nak meninggal ni setek. Apo tak kaku kamu bubek? Oh, nan inyo, nan lalu, nan awak ngomong-ngomong, cuma dua-dua kan ndak, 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 kan? Ko bungo nomor dari suik pagi. Ndak dong, ndak, ndak batukar dulu cak bungo dah. Ayo, entar. Ibo sakali lai, kan? Sodor tu. Isyarat kan. Weh, kanak-kanak. Dek, Mak. Dua. Apo, Pak? Oh, Pak, ini anak sakik, Mak. Tapi ubek-ubek apo sakik, ya? Oh, apo maksud? Pak Haji maksud? Ubek. Mak, nangis dek kan? Jadi, Mak. Bak Mak. Dibili apo jo? Dibili apo? Les. Toko Cina. Ah, tu yo, pas minta tolong anak Mak, Mak. Beko nyo tinggi, ado anak tu manangih, Mak. Yo, itu lah. Sabaru. Beko dolek mah, bungo ko. Amat ni buat tompel Allah. Deh, jadi mah. Tu ubek nan lain ado? Itu ajo lah lu. Kalau sore mah? Eh, aku kakak ngaji lah, betul anak mah. Wah. Eh, iyo, Mak, timo kana. Tio, minta makasih bana ka Mamak, ah. Iyo, kan, bisa. Anu, ah. Ayo. Ayo, lo, baliak kana. Assalamualaikum, ah. Ayo. Cuy, lu urang. Saban, saban duo je tak kuat. Tak ado urang. Apo ni, mana, mana, mana. Aduh, anjir. Tadi je lah. Sampai membeli roti. Kayak kode goreng bau. Let's go. Permisi, Nyiak. Masuak. Duduak, Nyiak. Ah, duduak, duduak. Apo ko, Pak? Eh, iko, Nyiak. Nak bini, Mak, tak tahu. Bapo, Nyiak? Bongku. Oh, bongku, ya. Awak tahu ni, Nyiak, jauah, ah. Dari mana? Di Padang, Nyiak, di Padang. Ya, apo maksud datang ko? Iko, Nyiak, awak pengen jadi anggota DPRD, Nyiak. Apo caro? Anggota DPRD. Banyak urang minta tolong. Cuba deh. Jadi, Nyiak. Nyiak, terus. Ya. Jadi, bak apo, Nyiak? Bak apo solusi dari Nyiak? Ya, kalau solusi dari ambo, ah, Iyo, batawai juo saketek. Oh, batawai. Batawai. Baa nan ka elok ni? Padai. Jadi, jadi. Aia apo nyo? Itu aia apo? Aia suci. Aia suci. Bisuaknyo bilo pamilihan? Sekitar 2 tahun lai. 2 tahun lai. Kaki sapatong STM mah, dak gaek lai. 2 tahun lai. Iyo, 2 tahun lai. Jadi, awak mempersiapkan itu lai. Yo, payah terus. Kok piti tenang ni? Bukan masalah piti. Itu sorek tu satu. Oke, apo sorek? Nah, kalau ambo ngomong ka mama, aku. Oke. Apo dia? Kalau nomor 4, mati. Mati. Mati ketek tu lah. Mati ketek. Juara tigo, kalau dapek nomor 3, nomor suaro dari masyarakat, setangah mati. Setangah mati. Nomor 2, dio duo. Duo. 2000. 2000. Yang nomor 1 pun agak boleh. Kok dapek nomor 1 tu, Nyiak? Duduak sakali. Bisa. Kok duduak awak bisuaknyo? Di ateh Nyiak duduak. Bisa, bisa. Cuman, sorek tako pun mahal. Kalau nolong, itu banyak. Enggak. Kalau nomor 1, ndak banyak. Satu dua. Tako 2 juta aja. Ini nih, itu. Ah, nomor 1 itu ya. Beda. Jadi 10 juta nya. Kalau nomor 1 pasti duduak. Wah, itu yang nama kerja. Itu udah. Dah itu loh. Cari deh sorek. Oh, soreknyo. Sorek ya. Ndak payah sorek. Cari apo? Ilalang. Iyo. Cuman dalam tu mingkuang. Ando. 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 Limbo, ya. Limbo. Tu apo? Sayok alang-alang patah salah. Nan patah dek tembak tu apo nyo? Patah tatumbuak kayu. Yo, payah ni cari. Kok wak ado minyak, wak kuat. Wak tambah piti ya. Itulah dah. Minyak jangan cair lebih. Jadi, nanti yo, tambah apa ya, kan? Itulah soal, ya. Minta oto ini, ini lah, ulun oto. Oto. Iyo. Oto nyaman. Tapi kini, iyo, oto lah. Yo, coba. Ambo makan mesti. Makan. Kanan sudah. Kanan, kanan ini. Ayo, beda kencang. Lele nampak pokoknya. Kencang, kencang, kencang makan api. Kencang. Lai. Lai masih dua. Kababuah. Be. Ainya. Ainya. San. San. Ndak itu. Ainya. Kongku nolong awaknyo. Iyo. Bok jo leko dulu. Apo tu nyo? Imek. Ya, sabanso itu lah. Oh, pakai sakali tu. Tibo. Kalau lo, kalau lo pakai. Kalau lo pakai. Pas pamilihan, pakai lo. Ayo, pakai. Ndak alatan dalam sawah. Pakai. Pakai. Jadi, terima kasih banyak. Jadi, Itu nyo awak baliak dulu. Jadi, wah, buang apo lah. Kalau mau diterimo nyo tadi. Di manolong lah. Di ongkong itu, kan. Ah. Lah, buliah ni, ya. Hati-hati, ya. Oh, jalan ni jauah, ya. Rupiah lagi. Ah. Pakai musuh ah. Pemilu ah, dia kecek pemilu kan. Ado urang caleg pakai itu ya. Jago nak nomor lagi. Dak mau dukun lah. Anjing malah. Nah, diam dulu, diam dulu. Singgo. Cocok. Singgo. Duduk, duduk, duduk. Apo, Bang? Awak lah lamo ndak punyo bandel lalok. Apo nan punyo bandel lalok ilang. Coliak Korea tu, eh. Sobor, kalau sobor. Beko tibo rumah sampai tigo kali deh. Cuma nan terakhir kalau pen kontak urang, cek. Deh.